пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Регина Кубайкина. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Халӑх пуҫарӑвӗпе йӑлтах тума пулать. Ҫитменнине хӑвӑртрах та. Пилӗк ҫулта 4000 ытла проект ӗҫлеттерсе янӑ. Раҫҫей налук службин Чӑваш Республикинчи управленийӗн ҫӗнӗ пуҫлӑх Николай Гусев ертӳҫӗсен резервӗ программа финалисчӗ. Пурӗ 16 ҫын вырнаҫаять. Сцена ҫинче вара вунӑ артист харӑс юрласа ташлама пултарать. Культура наци проекчӗпе килӗшӳллӗн Чӑваш Ене виҫӗ ҫӗнӗ автоклуб панӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Раҫҫей налук службин Чӑваш Республикинчи управленийӗн ҫӗнӗ ертӳҫипе тӗл пулчӗ. Николай Гусев ертӳҫӗсен резервӗ программа финалисчӗ, патшалӑх тытӑмӗн ӗҫ-хӗлне тытса пырасси проект ҫӗнтерӳҫи. Ку профессире нумай ҫул вӑй хурать, лартнӑ тӗллевсене вӑхӑтлӑ пурнӑҫланнипе пӗрре мар палӑрнӑ, ушкӑнпа ӗҫлеме пӗлет, тесе каларӗ унпа паллаштарма килнӗ Атӑлҫири налукҫӑсен ертӳҫи Антон Закамской. Раҫҫей налук службин Чӑваш Республикинчи управленийӗн ӗҫ-хӗл рейтингӗнче ҫӗршывра 12-мӗш, Атӑлҫири иккӗмӗш вырӑнта. Бюджет тытӑмне 108 миллиард тенкӗлӗх налук пухса кӗртме пултарнӑ. Налук службин инспекторӗсем тӗрлӗ предприятие тухса тӗрӗслемеҫҫӗ пулин те вӗсен тухӑҫлӑхӗ чакман. Николай Гусев 1977 ҫулта Оренбургра ҫуралнӑ. Вӑл экономика тата юриспруденци енӗпе аслӑ пӗлӳ илнӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Раҫҫейри ют ҫӗршыв ӗҫӗсемпе ӗҫлекен министерствӑн Чулхулари представительне Сергей Малова йышӑнчӗ. Вӗсем республикӑн ҫӗршыв тулашӗнчи экономика аталанӑвне, ҫӗнӗ ҫыхӑнусене сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Енӗн ҫӗршыв тулашӗнчи экономика ҫыхӑнӑвӗсем ҫирӗпленсе, кӑтартӑвӗсем лайӑхланса пыраҫҫӗ, терӗ Раҫҫейри ют ҫӗршыв ӗҫӗсемпе ӗҫлекен министерствӑн Чулхулари представителӗ Сергей Малов. Ҫавӑнпа та вӑл Чӑваш Ен делегацине хӑйӗн ҫинчен каласа пама сӗнчӗ ҫӗршыв министерствинче. Унта дипломатсен корпусне те явӑҫтарасшӑн Сергей Малов. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ку йыхрава йышӑнчӗ. Раҫҫей Федерацийӗн Пухӑвӗнче регион пуянлӑхӗпе, йӑли-йӗркипе туллин паллаштарма шантарчӗ. Чӑваш Енре икӗ ятарлӑ инвестпроект пурнӑҫланать. Вӗсенчен пӗри Ҫӗнӗ Шупашкарта. Китай, Куба, Намиби, Венгри, Лима, Узбекистан тата ытти ҫӗршывпа суту-илӳ тӗрлӗ проект пурнӑҫлани пирки каларӗ республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Павел Иритков. Шупашкар муниципаллӑ округӗнче пуҫаруллӑ проектсем пурнӑҫланаҫҫӗ, лайӑх кӑтартусемпе савӑнтараҫҫӗ. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн Председателӗн ҫумӗ, ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов шӑпах вырӑна тухса халӑх пуҫарӑвӗ ҫинче никӗсленӗ проектсем епле пурнӑҫланнипе паллашрӗ. Кунта ҫынсен шухӑшне тӗпе хурса ача-пӑча тата спорт лапамӗсем туса лартнӑ, автомобиль ҫулӗсене, шыв башнисене тата шыв пӑрӑхӗсене юсанӑ. Ҫавӑн пекех урамри ҫутта йӗркене кӗртнӗ. Сергей Артамонов министр Шупашкар муниципаллӑ округӗн пуҫлӑхӗпе Николай Хорасевпа пӗрле Ҫӗньял-Покровски территори уйрӑмӗнчи Мӑн Кивпулӑх ялӗ ҫумӗнчи ача-пӑча лапамне ҫул тытрӗҫ. Унта вырӑнти халӑхпа тӗл пулчӗҫ. Кунта пурӑнакансем пӗр шухӑшлӑ пулса ҫын нумай пухӑнакан вырӑна хӑтлӑлатнӑ. Мы очень рады, то, что у нас есть такая площадка, то, что здесь можно свободно играть. Даже в городе ведь не везде да. такие площадки есть, да? Ну что вот вам не хватает дальше, вот деткам скажите, вот что, что хотелось бы еще сделать? Пока вот вдруг Валерьян здесь слушает, Николай Евгеньевич, ваши родители побольше смотрят. качели. Качели побольше? Подрядчик чунпа ӗҫленине, питӗ хӑвӑрт та тӗплӗн ӗҫе пурнӑҫланине палӑртаҫҫӗ ялта пурӑнакансем. Ҫакӑнтах пулнӑ площадка, но ҫакӑн пек илемлӗ покрытипе пулман. Курӑк ҫинче вылянӑ. Ҫумӑр ҫусан, сывлӑм ӳксен выляма кансӗрленӗ паллах. Ачасем, ҫамрӑксем питӗ хаваспах пуҫтарӑнчӗҫ. Пурте пӗрле ӗҫ пуҫласа яма укҫа пуҫтартӑмӑр эпир ҫӗрпин пӗр кун пӗр каҫ хушшинче. Ҫамрӑксем мана укҫине те пуҫтарнӑ ӗнтӗ. Ку проект кирлине пуҫлӑхсем те ҫирӗплетеҫҫӗ. 2022 ҫулта ӗнтӗ пирӗн халь каласа округра ӗнтӗ тунӑ 104 проект, 143 миллионлӑх. Ытларах ӗнтӗ ҫулсем, водонапорный башньӑсем тата ача площадкисем тата ҫакнашкал канмалли вырӑнсем. Ҫак ӗнтӗ нумайрах ҫак проектсем. Кӑҫал пирӗн 2023 ҫулта 103 проект, ну укҫи нумайрах, 207 миллионлӑх. Халӑха пӗрлештерет ҫавӑн пек ӗҫсем пӗрле туни. Ҫынсем тӑрӑшаҫҫӗ, вӗсем кураҫҫӗ хӑйсен ӗҫне те. Халӑх пуҫарӑвӗпех Пархикасси ялӗнче Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫапӑҫнӑ салтаксене халалланӑ палӑка та ҫӗнетнӗ. Сергей Артамонов ҫынсенчен халӑх пуҫарӑвӗ ҫинче никӗсленнӗ проектсем пирки вӗсем мӗн шутланине ыйтса пӗлчӗ. Ҫынсем пӗр саслӑн пулса ялта хӑтлӑх кӗртес ӗҫсене хапӑлласах йышӑннине, малашне те пуҫаруллӑ бюджет программине хутшӑнма кӑмӑл пуррине пӗлтерчӗҫ. Так что инициатива от граждан. Пархикассинчи паркра вырнаҫнӑ ҫӗнтерӳҫӗсене халалланӑ палӑка 1998-мӗш ҫултах лартнӑ. Халӗ ҫӗнетме шут тытнӑ та ял халӑхӗ. Кунта малтан курӑк пулнӑ, халӗ асфальт сарнӑ. Ҫак программӑна хутшӑнса пурте ял халӑхӗсем тӑрӑшса пӗрле ҫакна туса хутӑмӑр. Хитрелетрӗҫ, ҫӗнӗрен тытрӗҫ, сӑрларӗҫ, пысӑклатрӗҫ, канмалли саксем лартса тухрӗҫ, хитреленчӗ, пурне те килӗшет. Укҫа пуҫтартӑмӑр, кашни килтен пурте пачӗҫ, хирӗҫлемен никам та. Кар тӑрса ӗҫлесен веҫех пулать, хитреленчӗ. Ку тӑрӑхри Аркасси ялӗнче халӑх пуҫарӑвӗпе пӗлтӗр Хӗвел урамӗнче асфальт ҫул сарнӑ. Проект хакӗ 2 миллион тенкӗ ытла. Ҫынсем хытӑ сийлӗ ҫул тумашкӑн 550 пин тенкӗ яхӑн хывнӑ. Халӑх пуҫарӑвӗпе йӑлтах тума пулать, ҫитменнине хӑвӑртрах та. Ҫак программа пирки каласа калас пулсан, вӑл чӑнах та ӗнтӗ пиллӗкмӗш ҫул ӗҫлесе пырать уже. И ҫак пилӗк ҫул хушшинче 4 пинте 324 проект ӗҫлеттерсе яма мая килчӗ. Кӑҫалхи ҫул пинте 21 проект ҫак программӑпа тӑватпӑр ӗнтӗ. И халь ҫӗнӗ конкурс объявить тунӑ. Ҫак конкурссем ирттернӗ хыҫҫӑн районсем унта экономи укҫи тӑрса юлать. Ҫав экономи укҫине те каялла тавӑрса парас мар, ял тӑрӑхӗсенех ярас тесе. Халь ҫӗнӗ конкурс объявить тунӑ, ҫирӗммӗш июльччен ҫак конкурс пырать. Халь пӗтӗм районӑн ӗнтӗ возможность пур ҫакӑнта документсем хатӗрлесе конкурса тӑратма. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Татьяна Загоскина, Степан Гурьянов. Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева Шупашкарта граждансене харпӑр хӑй ыйтӑвӗсемпе йышӑнчӗ. Ку хутӗнче вӑл вӗренӳпе кил ҫумӗнчи лапамсене хӑтлӑх кӗртес ыйтусене сӳтсе яврӗ. Олег Иванов Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева патне хӑйӗн ыйтӑвӗпе килнӗ. Вӑл хула варринче пурӑнать, ачасене вара тӗп хулан ытти микрорайонӗсене вӗренӳ учрежденийӗсене турттарма тивет. Хӗрӗ Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнчи коррекци шкулӗнче вӗренет. Ывӑлӗ Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ районӗнчи шкула ҫӳрет. Мӗншӗн тесен хӑйсем пурӑнакан ҫӗрте вӗренӳ учрежденийӗсенче вырӑн ҫук. Алла Салаева ку ыйтӑва ним мар пӑхса тухрӗ. Вуннӑмӗш шкула ачине вырнаҫтарма май пуррине пӗлтерчӗ. Тепӗр ыйту Татьяна Швартковӑран пулчӗ. Хулари Афанасьев урамӗнчи тӑххӑрмӗш ҫуртӑн картишӗнче совет вӑхӑтӗнче завод ҫыннисем туса лартнӑ кирпӗчрен тунӑ кивӗ сцена вырнаҫнӑ. Паян ҫак конструкци пӗтӗм кил картишне пӑсать. Ыйтӑва вӑраха хӑвармасӑр халӑх суйлавҫи граждансене йышӑнса пӗтернӗ хыҫҫӑн Афанасьев урамне юхӑнакан объекта пӑхма тухса кайрӗ. Депутат ӗҫтешсемпе пӗрле ҫывӑхри ҫуртсенче пурӑнакансене хастартарах пулма хушрӗ. Палӑртнӑ вырӑна хӑтлӑх кӗртес енӗпе сӗнӳсем пуҫтарма ыйтрӗ. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Павел Иритков. Ҫӗртме уйӑхӗн 19-21-мӗшӗсенче Раҫҫей Федераци Пухӑвӗн Федераци Канашӗнче Чӑваш Республикин кунӗсем иртӗҫ. Ларусенче регион аталанӑвӗн ыйтӑвӗсене сӳтсе явӗҫ. Тӗп темӑсем – ҫурт-йӗр тата коммуналлӑ инфратытӑмӑн шайӗ, вӗренӳ тата культура объекчӗсене ҫӗнетесси, социаллӑ политика, экологи тата агропромышленноҫ комплексӗ. Чӑваш Ен делегацийӗ республикӑри Патшалӑх Канашӗ шутласа кӑларнӑ саккун проекчӗсене Федераци Канашне тишкерме парӗ. Шкула хӗҫ-пӑшаллӑ ҫын пырса кӗрсен ачасен хӑйсене мӗнле тытмалла? Лӑпкӑ пулмалла, шавламалла мар, вӗрентекене тимлӗ итлесе вӑл мӗн каланине пурнӑҫламалла. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн кинематографи служби шкул ачисем валли ролик-инструкци хатӗрленӗ. Пӗлӳ ҫуртне пӑшал тытнӑ ҫын кӗнӗ тенине юлашки вӑхӑтра час-час илтетпӗр. Ҫакнашкал тӗслӗх ҫӗршывра 20 ытла та шута илнӗ. Оперативлӑ службӑсем террорла ӗҫ ан пултӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ-ха. Вӑл е ку вырӑнта ку енпе вӗрентӳ те йӗркелеҫҫӗ, паллах, ачасемпе те. Ҫакӑ синкерлӗ самант вӑхӑтӗнче ҫын пурнӑҫне ҫӑлма пулӑшать. Ролик инструкцие вырӑсла хыпарсен кӑларӑмӗ хыҫҫӑн курма пулать. Техника енӗпе хушма пӗлӳ памалли вырӑн хисепӗ Чӑваш Енре ҫулсерен ӳсет. Ҫӗннисем федераци тӗревне панипе уҫӑлаҫҫӗ. Пӗлтӗр ҫеҫ 800 вырӑн тунӑ. Кӑҫал та ҫавӑн чухлех уҫма палӑртаҫҫӗ. Правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура ачасене техника енӗпе хушма пӗлӳ парас ыйтӑва уҫӑмлатрӗҫ. Паян Чӑваш Енре вӗрентӳ учрежденийӗсенче ачасене тарӑн пӗлӳ парас, аталанма пулӑшас тӗллевпе лайӑх условисем туса параҫҫӗ. Пӗлтӗр республикӑра вӗренекенсене хушма пӗлӳ парассине аталантарасси ҫинчен концепци йышӑннӑ. Унпа 2030-мӗш ҫулччен ӗҫлемелле. Вӑл шӑпах техника енӗпе хушма пӗлӳ парассине аталантармалла. Пултаруллӑ ачасен центрӗнче талантлисем хӑйсен ӑсталӑхне ӳстереҫҫӗ. Пӗлӳ заведенийӗсенче технопарксемпе кванториумсем уҫӑлаҫҫӗ. Республикӑри шкулсенче 207 ӳсӗм лапамӗ ӗҫлет. Кӑҫал 5 уйӑхра ҫеҫ хушма пӗлӳ илекенсен йышӗ пӗлтӗрхи ҫак тапхӑртинчен ик хут ӳснӗ. Вӗсен йышне тата пысӑклатма палӑртаҫҫӗ. Ҫак тӗллевпе шкулсенче техника кружокӗсем йӗркелесшӗн. Шӑпӑрлансене техника енчен пултарулӑха аталантармашкӑн кванториумсене ытларах ҫӳреттермелле. Ҫитес вӗренӳ ҫулӗнче тепӗр 15 шкулта «Ӳсӗм лапамӗ» центр уҫма планлаҫҫӗ. Хальлӗхе вӑл Чӑваш Енри шкулсен 50 проценчӗ пур. Ҫак йӗркепе ӗҫленин витӗмӗ курӑнать. Пӗлтӗр шкул пӗтерекенсен 12 проценчӗ физикӑпа патшалӑх пӗрлӗх экзаменне тытнӑ. Информатикӑна ачасен 19 проценчӗ суйласа илнӗ. Ҫакӑ 2022-мӗш ҫултипе танлаштарсан 5 процент ытларах. Олег Николаев ку енпе малашне те ӗҫлемеллине палӑртрӗ. Паллах, кадрсем хатӗрлес, вӗрентекенсен пӗлӗвне ӳстерес енӗпе те вӑй хумаллине каларӗҫ ларура. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Борис Андреев. Республикӑри аграри техникумӗсенче вӗрентӳпе производство центрӗсем уҫаҫҫӗ. Вӗсене Ҫӗрпӳ тата Вӑрнар тӑрӑхӗнче хута ярасшӑн. Ку калӑпӑшлӑ ӗҫсем федераци шайӗнчи «Профессионалитет» проектпа килӗшӳллӗн пурнӑҫланаҫҫӗ. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов ирттернӗ канашлура пӑхса тухрӗҫ «Профессионалитет» проектпа усӑ курса агропромышленноҫ тытӑмӗ валли ҫӗнӗ кадрсем хатӗрлес ыйтӑва. Федераци шайӗнчен ку енӗпе вӗрентекен центр уҫнӑшӑн 100 миллион тенкӗ субсиди уйӑрса параҫҫӗ. Вӑрнарти ял хуҫалӑх техникумӗн малашлӑхне сӳтсе явма ку тӑрӑхри предприятисем те хутшӑнчӗҫ. Технологи пӳлӗмӗсем, биохими, микробиологи лабораторийӗсем уҫма палӑртнӑ. Агропромышленноҫри ҫӗнӗ технологисене те ҫамрӑксем алла илме пултарӗҫ. Чи пахи – каччӑсемпе хӗрсен техникум хыҫҫӑн тӳрех кӑмӑла каякан предприятие ӗҫе вырнаҫма май пур. Студентсен вӗренӳ тапхӑрӗ те сахалланать. Ҫакӑн пек ҫӑмӑллӑхсем Ҫӗрпӳри аграрипе технологи техникумӗнче те пулаҫҫӗ. Унта сити-ферма, ял хуҫалӑх техникин юсав пӳлӗмӗ, пилотсӑр вӗҫекен аппаратсене пӑхмалли лаборатори уҫма палӑртаҫҫӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн 8-мӗшӗнче республикӑри сӑнав комиссийӗнче проектсене тишкерме палӑртнӑ. Унтан вӗсене Раҫҫейри ҫут ӗҫ министерстви ирттерекен конкурса ярса парӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Александр Отюков, Борис Андреев. Патшалӑх реестрӗнче 1300 ытла влаҫ органӗсен тата пӑхӑнса тӑракан пӗрлешӳсен официаллӑ аккаунчӗ шутланать. Вӗсемпе 1 миллион ҫурӑ социаллӑ тетелсемпе усӑ куракансем шутланаҫҫӗ. Сайтсене кӑсӑклӑ та меллӗ тӑвассине регион ӗҫне тимлекен центр ӗҫченӗсем вӗрентеҫҫӗ. Икӗ уйӑхра вӗсем 16 муниципаллӑ округа ҫитнӗ, 18 семинар ирттернӗ. Семинарсенче постсем ҫырма вӗрентӗҫ, вӗсем калӑпӑшлӑ пулмалла мар. Сайта кӗрекене ӑнланмалла, ахаль сӑмахсемпе усӑ курса ҫырмалла. Официаллӑ аккаунтсенче госорганизаци метки, проблема ҫинчен пӗлтерекен тата каласа памалли виджетсем пулмалла. Унсӑр пуҫне аккаунта илемлетмелле, урӑхла каласан хуплашка, аватарка пулмалла, информаци блокӗнче адрес, телефон номерне кӑтартмалла, официаллӑ сайтӑн ссылкине лартмалла. Культура наци проекчӗ Чӑваш Енре туллин пурнӑҫланса пырать. Кун пирки Чӑваш Республикин культура министрӗ Светлана Каликова Раҫҫей Правительствин председателӗн ҫумӗ Татьяна Голикова ирттернӗ канашлура пӗлтерчӗ. Ӑна видеоҫыхӑну мелӗпе йӗркелерӗҫ. Ларура «Культура» наци проектне регионсенче мӗнле пурнӑҫланине тишкерчӗҫ. Чӑваш Енри Канаш тӑрӑхӗнчи Юмансарта культура ҫуртне пуш уйӑхӗнче уҫнӑ. Куславкка тӑрӑхӗнчи Илепарта вара ҫӗклеҫҫӗ кӑна-ха. Наци проекчӗпе килӗшӳллӗн музейсене те хатӗр-хӗтӗрпе тивӗҫтереҫҫӗ. Чӑваш Республики кашни палӑртнӑ тӗллевсене паянхи куна пурнӑҫа кӗртнӗ. Клубсем ҫӗкленсе пыраҫҫӗ, унсӑр пуҫне музейсенче те ремонт ӗҫӗсем иртеҫҫӗ. Шанса тӑратпӑр, ҫулталӑк вӗҫне ҫитиччен эпир кашни объекта пурнӑҫа кӗртсе ҫынсене валли ҫӗнӗ майсем хатӗрлӗпӗр. «Культура» наци проектне Чӑваш Республики 2019-мӗш ҫултанпа хутшӑнать. Унтанпа 23 культурӑпа ӳнер учрежденине ҫӗкленӗ тата тӗпрен юсанӑ, 13 модельлӗ вулавӑш уҫнӑ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен тата 5 хута каймалла. Элӗксем ырӑ ӗмӗтпе пурӑнаҫҫӗ. Района пур енлӗ ӑнӑҫлӑ аталантарса пырасси унта пурӑнакансен тата тӑрӑшакансен тӗп тӗллевӗ. Ку енӗпе пысӑк ӗҫсем тӑваҫҫӗ. Ҫак кунсенче Элӗкри ача-пӑча ӳнер шкулӗн ҫуртне юсаса ҫӗнетес ӗҫе пуҫӑнчӗҫ тата культура ӗҫченӗсем ҫӗнӗ автоклублӑ пулчӗҫ. Элӗкри ача-пӑча ӳнер шкулӗн ҫуртне юсаса ҫӗнетме пуҫланӑ. Ун валли 65 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Ӗҫсене пурнӑҫлакан подрядчик паллӑ – «Элӗк строительство организацийӗ». Ку объекта тепӗр ҫула хута ярасшӑн. «Культура» наци проекчӗпе килӗшӳллӗн Чӑваш Республикине виҫӗ ҫӗнӗ автоклуб панӑ. Ҫӗмӗрле, Элӗк, Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗсенче культура тытӑмӗнче ӗҫлекенсем малашне пысӑк урапаллӑ куҫса ҫӳрекен сценӑпа, ятарлӑ мультимеди аппаратурипе туллин усӑ кураяҫҫӗ. Ку тӗлӗшпе 28 миллион тенкӗ ытла укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫак кунсенче Элӗк тӑрӑхӗнчи специалистсемшӗн автоклубсене тата унти хатӗрпе тӗрӗс усӑ курма хӑнӑхтарас тӗллевпе вӗрентӳ ирттерчӗҫ. Световое. Световое. Генератор. Верхняя, как его? Тент будем называть, значит, так? Да, крыша будем, да? Вот нижняя крыша тоже тоже есть, значит, да? Ну, все, что в, в оборудовании, генераторы, электрическое подключение справа, слева находится, значит, тоже откроем, покажем, там открыто они, значит, так? Вот. И впереди там место для сидения артистов. Элӗкре пурӗ 200 ытла пултарулӑх коллективӗ. Вӗсенчен саккӑрӑшӗ халӑх пултарулӑх ушкӑнӗ ята тивӗҫнӗ. Автоклуб театр юрӑ-ташӑ енӗпе аталанакансене ку тӑрӑхри пур яла та ҫитме май парӗ. Чӑннипе те паллӑ кун паян. Тӗлӗнмелле савӑнатпӑр. Мӗншӗн тесен Элӗк ҫӗрӗ ҫине килсе ҫитрӗ ҫавнашкал чи питӗ кирлӗ автобус, автоклуб. Ун тӗллевӗ питӗ пысӑк. Пирӗн Элӗк районне илес пулсан районта 115 ял. Ҫав 115 ялтан 28 клуб ӗҫлет. Пире тӗлӗнмелле кирлӗ. Эпир нумай-нумай ҫул проект хатӗрленӗ, проектпа ӗҫлетпӗр. Вырӑсла ханте вӑл пирӗн проекчӗ «Культура в малонаселенные деревни». Пирӗн яланах йывӑрлӑх пулса ҫав пӗчӗк ялсене ҫитме, 115 ялти ҫынсене тӗрлӗ-тӗрлӗ спектакль, концертсем кӑтартма пирӗн яланах йывӑрлӑх пулса, мӗншӗн тесен пирӗн пулман. Автоклуба пурӗ 16 ҫын вырнаҫаять. Сцена ҫинче вара вунӑ артист харӑс юрласа ташлама пултараҫҫӗ. Чи пахи вара электричество пулмасан та ку урапаллӑ сцена ҫинчи хӑватлӑ генератор пурри. Вӑл пӗр чарӑнмасӑр виҫӗ сехет ытла электричествӑпа тивӗҫтерме пултарать. Утмӑлмӗш ҫулсенче те ҫакнашкал куҫса ҫӳрекен автобуссем пулнӑ-ха. Хальхисем пач урӑхла. Сасӑ янӑравлӑхӗпе те, аппаратура пахалӑхӗ енчен те, каласа парать Николай Егоров. Ку автобуспа ҫитме пулать, республикӑри кашни яла ҫитме пулать. Унта свет ҫук пулсан генератор ӗҫлет. Светпа ҫине подключать тума пулать пулсассӑн, свет ҫине подключать тума пулать. Вӑл питӗ мобильный япала. Ял уявӗсем иртенӗ ҫӗтре, ял район праздникӗсем иртенӗ ҫӗтре ӑна тоже усӑ курма пулать, значит. Чӑваш Республики 2019 ҫултанпа «Культура наци проектне хутшӑнать. Унпа килӗшӳллӗн регионта виҫӗ проект пурнӑҫланать: культура хутлӑхӗ, пултарулӑх ҫыннисем, цифра культури. Элӗк тӑрӑхӗнчен республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Виктор Степанов. Раҫҫейӗн тӗрленӗ картти хӑйӗн пӗлтерӗшне ҫухатмасть, калаҫтарсах тӑрать. Ку проект халь онлайн урлӑ открыткӑсене пӗр-пӗринпе улӑштарма юратакансене те хавхалантарса янӑ. Посткроссерсем пуҫарнипе кашни регион карттине ӳкернӗ открыткӑллӑ пулма пулать. Посткроссинг платформа урлӑ пӗтӗм тӗнчипех открытка илме пулать. Унта 209 ҫӗршывран ҫынсем регистрациленнӗ. Почта карточкисене пухакансем Чӑваш Республикин наци музейӗпе Раҫҫейӗн кашни регионӗ валли уйрӑм открытка хатӗрленӗ. Пирӗншӗн, паллах та, питӗ паха. Раҫҫей шайӗнче тӗрленӗ карта Чӑваш Республикин проекчӗ тӗрлӗ енлӗ пурнӑҫа кӗрсе пырать. Сӑмахран каласассӑн, Ростоври пирӗн ӗҫтешсем ҫӗнӗ проект сӗнчӗҫ. Эпир ҫак Раҫҫей шайӗнчи тӗрленӗ фрагментсене, открыткӑсене вырнаҫтарса тӗрлӗ регионсемпе улшӑнатпӑр. Вӑл открыткӑсене укҫапа илме май килмест, вӗсене ҫав акцинче хутшӑнса анчах илме пулать. ВКонтакте социаллӑ тетелре ятарлӑ ушкӑнра регистрациленсен ҫак акцие хутшӑнса пурте открыткӑллӑ пулма пултараҫҫӗ. Вӗсене хатӗрлесе ҫитернӗ. Раҫҫейӗн тӗрленӗ карттин ӳкерчӗкне утӑ уйӑхӗн вӗҫӗчченех илме пулать. Сӑмах май, Чӑваш Енре ҫурла уйӑхӗнче тӗрленӗ Раҫҫей фестиваль иртет. Хальлӗхе ҫӗршыври 58 регион унта хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Маҫтӑрсем хӑйсен тӑрӑхне тӗрленӗ карттӑсене илсе килеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Борис Андреев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Регина Кубайкина сирӗнпе сыв пулашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр.